E tuka whakatapukitau tamai whahekani. Koe lawa ki he watata haimata tau i he kokominu ki he mea whaeiki o Unaloto-Ki Okalani Fatongiatau. Aia koe foha ia o te vita pasi Fatongiatau mo SELA MANU. Koe te whawhea anau e me hoko koe whaihiwa ki tataki e tau fuahiwa, e tau hiwa whataha, imi te alto hiwa, se asu si paisi ma tau mameni ngā ki muini, e lauheni koe toki ia, koe fuaonu, whawhehi. Ina tonga kau fusi te whako. Ia hingea te tau hoko. Ka inua ke kamata e tau hiwa, e tukuha tatama ke hoki ki e whaho, aia ko seini kau fusi. Ka maa hoki e pisote i heni mo tau tolu, aia ko pisote te pōwhare tau Aho Falaite. Ka maa hoki kau tangara e ki whaiwhikau, ka pake. Mo ki motore ngai ka mai mo ka pae, ka maa hoki e whaamiri o tau he whata. I e mea whakaeiki koe. Koe ko whawhehena ana, ki ka take o tataki tau whahiwa. Tataki mai a tonga. Ka puso whare tau whahiwa. Tau tau koka mea. Tuo pau kielete
Mahalo ia tonga ka pusi le pakahoko ua imua ke tau hopa ki le polokalama ko ki whawhiloa ki atua mo me o ke polokalama o asea tuai ko ki sote ai sea ino o uani au me ki sote au ke iuga whaami ko ki sote kau tangana i ki ko siana ka tukuta ai a kono tehi na pasi kono tu te fini a sei anga mahe ni o ku kai ki whaare a tu e tai o kanu kai o ku heikana ka koe ngā koe poto a SELA tāna ke piso te te uhao ke piso te i he aho i ngō fōpe ke ki tu wai koe a ko kore atu i e taimi koe ni e tu wate whainga maari e whahau harea me whamile whare au Unaloto-Ki Okalani Fatongiatau ko ia e whahau muelea e whare kuri tamai ko ia Unaloto-Ki Okalani e tau kopa tea ki e rea whia tō e whahau te whaiwhikau ko whaiwhikau so saiama e tau kopa tea Tapa moe pio e la mai mani ni. Ai e tau tui whakastere wa pio tau toto e hawani. Tapa moe pau. Taki he pekia. Taki he pasteni kai mai i soka ke kapai kao. Apua tene whata. Te motor ko tō pē, singa whae, ko maa sika hita mai, ko mulawa mai, e hawai. Tau kaunga, i nasi ko tō pē, whae kena ka maa, whamawai pa muta mai e koe. Hoa koe ne ko tai maria e mo koe. Ko he koe ko inasi he patongia o po koe. Whahau pia e Aho Falaite te koe. Aho Falaite te piso pē. E mā si whae. Te heke tamai e whoa koe. Koe whatatai i tau tōre mpungi. Mōni koe mōni he tau tui whakaristiane. Hoko mai ai pegia koe ouau te tau tonu ai he tau tui whakaistiane o hoko e koe whakakolo a ko tau wahi loto whare o hiku hoko mai ai polo ai o tua o inasia e ki whamiri koe hoa koe ne ko whawhunga tai Aho Falaite te mo tolu whatawaki koe hui koe pōpō koe tai mari he ofa e o tua. Neo ko kuo mai mā mai. Ka kune ave pēa e taha. Kune tuku pēa e taha.
ta whaftai kotoa pia i tau lau maari. Ai koloa, ta mo ngani o mo ui koe ni, ke hoko pia si hoa. Oia pia e maka tau urunga, e maka turiki, e tau mo ui. Oia ko whiawhia e whainga maari koe ni, ke whafufunga i atu, ai whamili, au wā e whamili o te whātua e whae, pai petia e pōpō koe. O wā te Aho Falaite di mō tōru, me hoa ia, o hiko mō rāwa mahi pōpungi, rea mō tai kautatawa. Tuku ke o whangai ngā tala whātapu, ko doa ku whai atu me he tūnga malangani. Pea tukuma ke o whātapu ki he ope o kumea i ahoni, tahi ne ko seini. Ata ku whātapu ni ki he kautakope, kai te he ki he kautaki lotu ko toa pe, o ku tauloa nuku i he whale koe ni, koe o ngā pe pati lau maari e, o ku maha pea mo hauhaua. Ai ako Unaloto-Ki Okalani. Ka tupe mo ke o whawheloa ki atu au, pea moeanga e kutuu i pongpongi koe ni. Pea moania lea aku taka, koe mea ono, koe masiwa tangata. He oku ikai mo oku e pongpong koe ni, ke o fakahoko a leani, ka i makatunga koe ia ikai ke lava mai atu nau tolu ko ia ku lalahi. Tuunga ia e kutuu i he tuunga malanga koe ni. Whatapuma ke he ni ke whaia e pekia. Kaine ko SELA FULULUPE MANU. Ka te he whoki ke tangata e ke pekia tamisi ko KALIOPASI. Kai tangata pe iau ke upai hatala noa o whikau aki. Pea mo ki lau maari e koe ni. Ko kutu i tuunga pe i he tawhake tamai ko ia SELA. Pea nai hoko pe au koe sisi ki a SELA. E he anga o e whonoani. Mo e nofo i he whonoani. O ku nofo whetu ke kehi. Pea i mea si i mea lahi a toko ua koe ni. O ko lele mai pe mo ki whanau ke whakakato. He ku kai ke o loto ke pehe SELA ku ulu te fua i he whanua koe ni. Pea nea mua e hou, pea moe matangi, pea moe habili, ka kou whenga pe ke wakau mai. Ko kulere whataha mai pea moe kaulanga koe ni me fu maka ko whele unga. Koe ki motu e ni. Pea katu unga, koe uhinga e kutu u. Tansi Unaloto. Ko mau hao whalahi kia te koe. Ko kou i loi, ko tui koe palani pēni. Pea moe whotutua e tamai hewani. Ke hao peo whei loaki pea muho ngo mātua. Ko ke hoko koe a, he ena mo ui. Kai pe he whoki a lātou. Ko mau hao whalahi ka te koe. Pe ko ilo i ko tari lele koe he tamsi ko alipate i he whaha i e taha. Talaki ho mau ofa. Pe mo ofa ho kui me Okalani. Lusila. Kia te koe. Atene u whamalo ki he ngahi. Whamiri ko toa pe o SELA kai pe ka pasi. O ku tau i heni. Malo muasi o mo lava mai. Ko ngā pe whakalangi i. Pai ki tamsi vale koe ni. Pea mo oni ai e puna ke. Isa he apini kua lala. Whakatolau a hono a kau kakala. Nai hoko ai whiawhia e whae koe ni. Ka kua inu loi mata i he pongi koe ni. Ko mau hao whalahi ake te koe SELA. Lewa malanga kai tatawat.
Tupe mo ke whamamala me ringi whatapua o si whai atu ka me moani. Ka tae peta mo e whenga maari ko ni ko ilo ka pe ati petai. Ka tungo ke whahoka tuau. Ko hi ko e tuta tau pe mo e lea ko me tari osi. E whae ko ni. Pena e hoko pe au ko e whewhikau au ko e o mātua ko ni e mea kone ko tātuai. Tapu tui o kutolahe o te kai kina usai ana te whanonga i te koi ko tātuai. Pa ko ia e, ko taimi nei whakahoko mai ko he whae ko ni ki whawhai rea ko. Tau lopu ni o te wata ko ha rea te ngaue aki. Ha rea e whi uma. Ka taimi nei aulai koi ki sawa ki te te wha una. Hanga tua tuka te au mea ko ni. Rea he hingoa ki tamsi. Ka ua ke lea ke Unaloto-Ki Okalani, ke lea ke Unaloto-Ki Okalani. He koe no uhinga, he koe whaituia te tau alu ki ani, amusia koe Unaloto, ku te osi moroke koe ia a he mani. Tala mai he koe whakahara, ngahi manoa ko vesu koe kahaua, e wholahi ngahi tohi. Ai iki mo lawahi, he tesi te whewhitu e tāki mai ka mea. Whakamau e tangata kotoa pe whatatau ki haku ngau ina ni whai mohi, e koe reipe koe tohi. Kamusia koe kiri te whakamau ia. Ko hina mena tupe he o tua ke hoku loto. Ko ngau e te whai, te ngau ki he wani pekai. Ko siasu ko kau ki ai, te nehawa ame ki he wani pekai. Mōre ke mamako. Ko noko pe hanga he o tua tamai, nea ke masii, tuku mai a Okalani a hene. Amusia ko ku ke sumoro ke ka he wani. Ai kolo ko ia o tau whai whenga ke tau lotu. Pe te tau hapa ki he wani pekai. Tala lota punata moritoni. Langa e mau whakaamu. Pe ko whenei te maua. Ko api e, ko api e. Ko tamai e konga koe ki mua i vesi. Ko hika nahi maari e koe, oi mamani. Wai konga ki lota himi koe nā tau hiwa ai. Ko sai au bite hifu hiwa koe nā tau hiwa ai. Wai konga ki lota tamai ke tempe loto. Pe ko hika tamai he poto le whatatawa whake sunua tolu. Ko hika tau i whamatoa to ki he loto he ko hiko hiku angai e mui e tangata. E te pene pene he tuunga koe holoto e a koe. Ka koe ia ko whamarola he au pito atuai. Ki he whamiri tamai, tamai whamiri whae ho mulawa mai. Ko hike tau honga fakaha'ele, ai toko taha koe ni o he mani. Ko toen ki tau he a koe ni pete ta whenua nai ki ai. Nea tangata poto i roa. Tangata tuumari i roa. Tangata taki lotu. Na haka si supa, na haka kia he pouri. Tangata koni koe ki masi. Nane talanga sisu. Sisu, ko ngahi mana kato ko ke fai. Ko te katahape pa me o tua. Talanga sisu, sai au pito ho tari, ton ho tari au ia. To ton ke whana fo. Pore mo whana tolahi ke te ko ke mu ui he ahoi. Kahape fongo ko te ke moloke a he mani. Ikai i he ngau, ikai he sasu ke kau ki ai. I kalata te koe, ikai. Ka paume he kai te tau whana fo au ki tau tolu ia. Kai pete ke lama i koe kore ana koe. Takwa nia tu mahe o tua he arkoen ka teo. Takwa nia te lama whiloa ki ai. Sela pe mo. Mo pase arkoen. Ka paa mo whima ke mo whiloa ki pe mo tamasi. Tahape. Mea te mo whiloa pe mo ia. Whana fo. Tahape mea te mo whitaula ko ia. Tumo ke whakasa ki fo hima koe. Te uhiki. Ahoku. Leo. Whai atu ai whakamalo lea pere a eku hiwa malo sisu Sisu
tau mai a e rapa ke o fakakau i o sisu e kisi isu aele ane ke fai ia te au. Maro. Alors, whamalo atu ki e ngahi rea koni ko osina no whahoko, ea e whamiri whae, ka mako ke rea nana e whahapata le whaikau, whaikau sosai a whake. E taimi koni e wanga e vai ke rea me whamiri tamai, a e pekia. Malo morerei. Oku whaware. Ai whawa mai pasi ke whai hare a whamiri. Oku honga ia ki a te au. Pea malo e mana tuki. Whamiri koe nei koe whamiri nei whae. Niu tangi mo do benio la jani ki te ki a mo ha pe aku ma pa nai kau kau ina ko kau kau au kana mo pe na lo ya ki ne a pasi pe ke ki wi lo ku to ta ta ya aku ade no ke pa ya ki re aku ade pada ke bahu tai ko se ni ma kau tau lai kau piso pe kau hen ke fakaheke heka ai kia unaloto utui tau e kristiani katoa pe kau haki te mo famili pana wale kai te wilo pe fu mai ngai ka na lo ke pano mai e ko la mai ha ha wa e ko para ni ai ko mo ui ko la mai la hi ke fo mai pe ha ta tau ke ma o ai sino ka kana mo ui ka to fo ki ani pe ia ke fa ta o ma o na ka tau tui ka mo fa e ko ni mo pati fa malo ke pana tama perché che non dai per le fatte da todo le famiglie da mai e la wa fola perché wa ko mana ko be gere ki ai e dai mina e mai noi che fa mo ui e hai le che fatta quando vola be che di cava con ma prende tarante di nautol te tu gat per motor fa fi cau fo e de motor per to ya poi me pe ta e i do e mamma ni e motor ko cava con ma motor che mo fi fa che de motor panna mo ya hona la vare a mai ko tu ko de ta cau fi te ta mai che canto famiglia mai me pe ilo ai ki tau tolo e mamani pe cristiani ai ki tau tolo pe tau fio fate ki tau tolo pe tau whakatak pe tau whikoe koe o tau pe mo e onere si sukalaisi pe mo e fola e oka si sukalaisi ane Whamalo ki rea kui le
taimi ko ni he tuange ka siwari mo e fai atu e ki historia o te kia Unaloto-Ki Okalani Fatongiatau. Ko e aku te whaingamari e kong nao. Ke lapu whakawate ki historia no Unaloto-Ki Okalani Fatongiatau. Pakimu aia, ko tō mo whamalo i tamane wani, ke ngā tāpua ko tō pēr te nā kua e o ki whamiri. Neo ngok tau i heni, whakamavae mo Unaloto. Ko lau e ea, ko tāpua ki. Kimu apa whakahoko ki historia no ko ni, e whakaha'ele pēr. Ko wingoa ko si wei kaufus mo unga. Ko o whiwhinelahi au o sei mate i tālo kaufus Fatongiatau, ne whahoi aho ni mo tonga po te kaufus. Ko i ko whiwhine, a pasi, e whae. Pako whamalo ai ka SELA, ko hi ngā kone o mai ai, ki whainga maari e ko ni ke ukawa he KALIOPASI aho ni. Neo mo pena e kai keu si pe kau ka ko winga ko tala mo foha pe ke whae ko ni. Ko Unaloto-Ki Okalani Fatongiatau, na whaele ia o Okatopa ta hiwa, ua awhi tahaua. Kia tahatolo kātaki. Kia SELA manu mo te wita KALIOPASI Fatonghiatau. Unaloto is survived by 2 brothers, Aia ko Joshua, pia mo lātou. Mo hato whiwhine toko taha ko Chelsea. Also, ko Unaloto, o to iai ko mono whanga toko ua. E toko nima. Mano o to whiwhine e ua. O na unofuna tolu i Mesa, Arizona. Te rapaha pen ka SELA, mo paso Aa Aho Falaite. Nau, ke ngai toko ko toa pe. Ka pā ia ngahi lea kātma te au tai wheu mo tai tau, pa mura i mea. Mo Aa Aho Falaite, mo tolu, ngahi ta mai, whae, ka mai ngahi mahen, i hen, te pongongin, pa kokore ni ua False Christ, amen. Whamalo ka siwari e te fakahoko wate ki historia ko ni. Ai ako whamawate mo tōro mo mai e kia ko hae ki toi. Ngao se kao o kalamaki kai toka. Kai tāwa ke maa e i sope o whare tāwa aho kere. E kao i watuku ke himi walu noana apio ke sisiu. Ya hiri ko ia ko e kwate o kwagi ne whae roa tuku. E tuku e to tāwaki e piso ki maa e i whaitau. Au i whainga maari e koni mo ke ki tāwaka i reo. Ko e tamai o eki koko e no tau wakaha mai ai i e aho ni ko ki te ina. Ya kung whaale reo le ngai mea whae la. Pea, me tangi ngoku whaare maha pea si maa rolo. O whakano me lau ne kakai o sakata ani ko i fu o maho. Ai lawe a rea ni nai. O whilawe i mo e lau maani. Me tangi ngoku a whio mai ta mai he mani ka tau tolu. Ani mo i whae. O kai ki tui o toi ke he ni a whio mai i a hao ka mohi mo toi. O kai ke sio mai e tau tawa atwhaka e kakano. O sio mai e tau tawa atwhaka lau maari. O ngahi lau maari e tala na fua ki tau tau. Na whakapare i tau hao e mamani kani. O tau mako e sino kakano ka mo e hui. Mga tuunga e hui. O tau riko si suka aisi. E koe hui ngai a uni sio. Kai kai tahi a hene te peke. Mahau ki ngā mea, neo ua whai ngai whaare mai ko hongo eiki, mo i hapa hongo eiki,
Kaya tulungan ko siya ka naman yung manila tao. Kaya tila kahit o kung mahuking na tao, tek tao ko ako tutuin. Kaya nga kung ipanaw kaya tao na tao makuha, kita loto pa tayo tao musisukais ay ako ng araw. Kung ilang lagi ay kaya na mahuking na ngayon ko mo yung sisukais ito yung pamanya. Kung umanap mga mo ako yung foha. Ngayon tayo minahawa whānau ki whāmohui. Kaya nakakopia ni ikaw aposto. Ay kakaingon na ngā ore na mo eiki. Kaya apio i eiki anewa na nau whai. Na nehanga tangangia tu nā tō ke tupu. Kai tuang e whānau ke nā pāpa ki a te au. Ke whana tōra o le ama whailang. Nā ku whānau ke tai ngā o whakapau ki ai. Kaya ina, kung mahino mai kaya, kaya tao ni mangite, tao lo kaya ako ni nauhi la bahami. Kaya tayo te biado ka kire ka te fire niya, te fire e kire. Kaya nga kaya ni lo ko ya no, kapag kami ako, kaya pumilo e kire ka kaya pero ko niya kaya, kaya kapag kami ni fire, ay tala mo fuwa. Ai kire. E kawa ki mui, ai mui me wha mui. E hao kamata tau pina ni ke peangi ni kawa posto. O talata ki moto, ouau, ai hawa, mo oni, pe moi mopu. Kaya tau ki hao ki tamai, ki loa mung tamai. O pau ki e fau mai, e hala koe ni. E ka ina, e mamali e to taha ni. Uneanga whamanaki mai tau tō ai ea koe whamoho. Ke mamu te hangi pepe koe whanau iki ke tau roto ma, anga ma on. Wheo fō whani. Koe ngaka tau lawa ma koe angai. Ke ma o ia, ke tau mui, ki e hala na tofa e whamoho. Ai ero tau eiki ko sisu palaisi. Ko o Falaite ti mō tō. Kau ni tahu ini nak kita mai ni. Dengan dia tak fakaha'ele lama dia. Itu jangan ada mai ni kita dia pakai. Moi. Fa monya di mo ko lo pa. Posisi su ka kaisi. Aku ni mo oi. Aku ni Aku pa tu dia tak. O kami pe ilo i agricultor. Pwede ilo i pwede na mai fire. I mai to fo nga mai na fo mo ki. Nani pwede ma mo te he. O kai ti i ke fai a loto. Ka ke fai a loto te tama. Pwede tau i ni fai di fai ta. Tau whai, ai moto tau mai whai kan. Ai me whanau, pere rea kātua, e oa whasi suka ai si me. Amen. Yeah.
mata mai paki e mai. Ke tāpua hawaka. Ke whio rio, a whio ha maapu maameni. Ki mautoro ne koha whanau. Ka maapu tānini. Ka maapu hini. Ku nāko poha. Ka mō puna. Ko ke ui ki whoke a ki a whioia. Maka whatai. Ko nāko o mātua. E whāwhau mai ko taha koe. Ko maka whatai e ko atu. Maka whatai mō mai ia. So le reita nata. E whāwhau mai e ko atu o tau se hustanga. Ke lau ke mau ilo ia e whōma. Ia au te mau te whoku me he ia e whangia ko tama e koe. Ia te maka whatai mō mai ia. Popo pakolo apa? Makoi mo tanki a fena. Tapi kina mo matua. Kina mawa lo puto. Kuna ko mo le ko. Kina mana. Makoi mo tanki a fena. Tapi kina kisode. Kama no fani. Tapi kina mo mato ko to na mari fani. Ki mau wha te mare ngai vai hara te mau ala e ahono. Ka mai tōnga ngai polo kalama te mau iai hi whai tōka. Ki a whai taura ro tātu kina mau tōru whahawhi mau tōre ngai mea rea te mau whewhanonga ake. Au tāmu kore ki a whiona i rona ngai mea tō tō te kau o seo mau roto. Mau kore ki wha o lotia ni rangina. Ko lotia mau whai i roto pato ki rara moni. Ko whalahi a whiona i wa wha o sisu praisi e me. Amen. Wow. Pau mo ke pelo aku mo e sa mo ka ko mi mai tai ka ka alo ki mala. Unaloto-Ki Okalani Oh ya we, unaloto. Oh ya we, alwa segunda. Yo si va botar si no ape. Si no ape lo ame. Hala que lo ame. Oya we, me fo mamá.
Aloha Unaloto, Aloha Unaloto-Ki Okalani. Aloha Unaloto, oya we. Aloha Unaloto. Aloha Unaloto, Aloha Unaloto. Oya we. Unaloto. Okay, and 3 and 1. Ito at natin mautol. Ui ke whakalaka i ne mo ui. Whakatau ke plani hau. Aga tuku mai ka te mautol. Mag whakamalo ia ka ngahi tāpaki, ngahi lei e mo ui koe. Hanga whakateunga pa ke mau tawa taina ka kato ai. Te whae mau ngahi whiri ki he mo ui koe. Whakamalo ka ngahi tāpaki. Ke whaki mai he konga whakaosini, ai ako hongongo le rei tāinga tā. Wa inasi ai ki mau tolu, ke mau whekumi whakalango maari ai ki hoa whiona. Uhi ka ahau peheni, ke hoi fua, ko whina ngalo, ko lava e mau ngai ngā ue he mo ui. Mau fuki hake, ko mau whiunga mo tāu kia mo tā whiona. Ko iai tā mai he mani, he mālo, he mawhai la kanga tau eik whaka se te ke kou mau. Ia e wafa maa mo maa ni o sisu kolaisi. Hanga ai o tāpaki ai konga kerekereni mo whakatapui. E hoko ia koe mālolo anga. I he nonga mo e whie maari e. Ai sino, Unaloto-Ki Okalani Fatongiatau. Tau tāpaki ke hanga malu ia feitu uni, mi ngai ha. E moui koe ni. Ka aua ku hoko sia e taimi ku e whinangalo. E toe whakataha ai a lau maari e pia mo sino whakaikakanoa. E aho ko ia ku ke whinangalo. E toi tuu ai me mo ui koe ni. O whakamalo ia, me ngahi tāpaki ko ia. Me kuhifo ke a ko ia ki mautolu. O mi hanonga mo hawhie maari e ke tamai mo whae. O pehe ka te ki mautolu, ku ma hao. E katanga koe ni. Hoaki ka te ki mautolu e whiwhiri, me whawhe kumi. Ngahi te toi mo oni ho ngole rei. Ke lawa ke nau inasi ai, whakataha, te mo wini. O i ka ingata pehe pia whakamateri e. Ka o si ha pia. O ta ngata, i he maama ka haa. Ka whoki le rea toa ki mautolu, me ngahi peitu tak tahana maha o mei ai. Tuku ke nofo ia, e tamai e kini hono nofo anga malolo. E longa mo e whie maari e ko ia, mo i mau iko. Ka whoki le rea toa ki mautolu, ke ngahi peitu tak tahana maha o mei ai. Tuku mai ho lau maari e, ke ni kei whae no ki mautolu, hinga mea o toru ke mau whae. Whaka osi o singa e mau mou i he maama ke. Ngahi mea o teke au sia lot. Te ho lau maari e o nofo ia tau tahe teke mautolu. Whakakakato e mau ngai hori me mau ngai amanaki. Ka maa e mau whakaamu ke ka hauna. E mau te whero ake e whia. Kore whamone hake ka ngahi tōno unogu mau whawhai o ao. Ka ke tōni a ki mautolu, ke mau whenga, ke mau whaere rei, mo whai tōtonu, he tōnga mau moui. E lo tua mo e huku mau whai. Ki ofa moni ki awhiona.
e hoa whakasiso praise. Amen. No. Wa malo ke bi sote. Ai nga ko e ta po ki ku. Wa malo ko ki ai ko pa. Malo. Ta ta malo. Ma ko ke pa ko se a pa Yep. It's okay. I'm going to cover him up and then we can put him down. Unaloto-ki
We love you. Bye, Unaloto. Mình làm luôn. Bye. Aho Falaite. Atu familia matragao. Kau naik mana nama? Ni. Throw it to. Let go. Turn that door. Let go. Oh, now how tanu begitu pe. Karena kena tapun. Kau bawa kena tapun na jaga jaga. Ay mia. Kau kaya ngai lepi tinau. Nau misi ni pe. Sabo lo ipe. Ibu sisi ipe. Now how tanu tay nim now? Eh? Now tanu tay nim. Con ta lá nhưng không cái nào tan. Yeah. Cái tàu vô tàu tôi vào. So he's got a call over through. There are a lot of services right now, so it might be a little while. Are you okay with that? How long? All right, just let me know. Kau kira kau tanu ipe ya atau kau tahan? Iya. Kau Ika bawa tan sebagai kau biar kata bawa tu tan. Iyo pakai tapun ni puaga laku imam. Ano foi makatao ka to. Kau feno ki tapun ni ana ya. Naka foi que na palani na to gitano. Te ko nga lahe na usevesia na tolo ya. Oh, kone be. But talanya we're not gonna leave until Yeah. No, I mean away fucking me away lunga. That's what I'm saying. can I think na palana go to do it right away. And I say no, we cannot leave. Don't know now in another never pa nga pa. Thank you very much. I appreciate that. I just related to him. He's the boss. Oh, okay. He made it happen. Oh, thanks. Oh, good tapun ni. How are you? Na bina.
Ti? Ara ke sabolo ko ai pe ke kamata ke unga ke ko owner fokia. Ko ai ke hanga ai io. O ko mea fokia ko ya the first shovel. Pasi? Oh yeah. Ai pe ko ne ospia pa fe unga leva. Na ke to kita. Oh yeah. Toki io. Oh yeah. Io. Oh yeah. Nek ane sabolo kati. Angasare. Oh yeah. Ti albiho ay mahal. Sabolo kere. Sabe ane ko kaya kita. Follow at sabolo. Ma ta ko fe sabolo. Sare moki popolari e pe motienda. Que me areca na ia. Buena. Now, malo sare. Hello. Oh yeah. Ya na to foto galera aí. Foto. Iya, tena te ai mena ta. Mahalo ku ale masita ha o mai. E ke au e aho koeni.
Motua kita ko molare. Te KALIOPASI Fatongia ulumotua. O kol fa more more ate ko ulumotua ko e. Patunga ko ni motu maurele meni ai. E loto beta ngata ko pasi. Mo fahu aho ni ke fa kato pe Fatongia. O tua motu mo molare. Pai harea pa malo ke kakai o mai. O ia hinga e tuhu. E kere ko. O tua e fakatap. E pai kau. Kisop. Ane tuku. Ai tamai o eiki ko ni kere. Fakatapu ke fahu. Ya fakatap. Tangata totoa. Ko se fini. Tau heni koua ko. Tamo ko fang maria ko ni ke fraosi a programa a ko. Ko harea fra malo e kai nga ofa. Watu e fra malo loto honga moni me he ulungo tua kau mai o matua e mutolo ko wa ko. Tau tu ko e to tahani yo no fare. Ko no fare ta. O tala pe he ko fa toka ia e tangata. Ya tau tu ai mo manaki ke kolo ko he wani. O hange ko ia na tala e sisu gen ka wa ko nga. O te mo ta ofi e fa na una. O ia ia tau hono loto mo fa na una. Ko ia ia lava ke pianga. Ya tau tu ta be uai ko tamai o eiki ko ni o kui he pure anga ia la ni he. Ko sino be ni ko tau fa toka ia yo no fare. Ko lau mari e ku o si he pure anga ia la. Wa to e fa ta in fa malo ba mo yo mau. Koua koe ni, ko maa, ya more atu e ongo sia, i e tauwha, kafa, i toho, i e kolo koe ni, tau mātua anu. I o mumi a mai e tau tuk, tamai o eiki koe ni, e no nofuanga. Tau tō iai mo amanaki e tau whanonga koe halani tau, o si whakapapau ki tau fōwai. Tau whanonga ai, o si sukalaisi, e aho ngata anga. Koe kongwha mui, o kore mai e ongo mātua, tau whanonga mua heni o pōpō tā anoa, i wharekai, o tu ia he niu o ka, kolosi i he tampa atoni i he tawhaake taha. Lewa e malanga taua. Ta koe nu wao mai pēna. Koe mea tukina. Koe na wao mai. Kai, che ma mi fai mai. Questo cavolo di